Langsung ke rumah lah. Ditutup. Kenapa gula? Kenapa? Ini, Pak, lelakian di sini, Pak. Di sini. Hah? Muhanya balik. Iya. Jadi nggak bisa. Nggak bisa. Masih tutup. Jadi masih ditutup. Nah, bila dibuka akan diberitahukan lah. Jadi bila buhan pian handak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar, kebanggaan urang Banjar. Hari ini ulun handak membawai pian bakuliling Martapura. Kada pang mun bakuliling, cuman handak melihati di alun-alun. Nah, di alun-alun ini ada parkiran kendaraan roda dua atau kendaraan sepeda motor jar kita tuh. Jadi diulahakan parkirannya di alun-alun ini banyak supaya nyaman kena parkir pas di hari H-nya tuh. Ayu ha, izinkan dulu ulun mendoakan kita seberataan supaya selalu diberikan kesehatan badan jasmani dan rohani, selalu diberikan rezeki yang banyak, yang halal, nang luas, nang lapang, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikabulkan segala hajat pian seberataan. Nang garing mudah-mudahan lakas sembuh, nang sudah sembuh mudahan segera bisa beraktivitas kembali seperti biasanya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nah, ini kita bakuliling di pasar lah atau di alun-alun nih, sekalian melihati kesibukan para pedagang dan para pendatang pembeli yang ada sebagian tuh jamaah jua nang bebelanja kebutuhan sagan hari-hari, yang mungkin buhannya tuh ada yang menginap di penginapan, ada nang wadah kulawarga. Kita lanjut sampai ke Sekumpul. Ini kita di jalan lah arah menuju ke Sekumpul. Jadi jalanan ini terlihat mulai ramai daripada hari-hari biasanya. Karena saat ulun baulah video ini hari Rabu siang, parak juhur sudah, jadi orang-orang sudah mulai banyak. Ada yang datang dari luar kota, ada yang dari dalam kota. Maksudnya tuh dalam di Banjar, mulai Banjar kaytu nah lah, atau dari Pahuluan, atau dari Banua Lima jar urang tuh. Han. Jadi buhannya ada yang menginap dahulu beberapa hari, soalnya banyak ulun lihat mobil-mobil nih nah, ada nang begana di bengkel sekalian servis, ada nang begana di muka warung makan, handak makanan kalo, Nah, ini kita langsung lah masuk ke Sekumpul. Di sebelah kanan ini ada masigit, namanya itu masigit apa buhannya? Masigit Pancasila kah? Kalau kada tahu, ulun lah minta info lah. Nyulih lah, ulun ini kada urang Martapura loh, tapi ingat ngaran masigit. Nih kita masuk lagi lah. Nah, kita masuk kada langsung ke kubah, kita tarus dulu ke hujung sana nang ke simpang tiga tuh. Habis itu kita putar balik. Imbah putar balik tuh, nah kita hanyar langsung ke kubah. Sepengetahuan ulun kada boleh pang bebinian masuk langsung lewat yang jalan Langgar Raudah tuh. Jadi situ kawa lakian aja, karena ulun membawa bini ulun. Jadi ulun lewat belakang yang khusus tuh nah. Jadi ada parkirannya ganal banar, luas di rumah makan apa tuh ngarannya. Nah, jadi kita parkir di situ. Karena sekalian sembahyang juhur, sekalian kita melihati kubah ke situ. Ya lah. Nah, jadi ini kita lanjutkan perjalanan aja lah. Pian tonton aja terus, jangan di-skip-skip. Kalau ai pian handak melihati tenda-tenda, nah tuh di sebelah kanan tuh ada tenda nang di pinggir irigasi tuh. Nah, itu ada sapinya dua lagi. Han, siap sembelih sudah tuh, bisa hari esok bisa disembelih tuh. Nah, ini kita sudah masuk lah. Ayo ja pian ikuti tarus. Ulun tetap pakai musik panting lah, ulun kada memakai suara guru yang rancak buhannya pakai itu karena ulun kada wani, kada ada beizin. Jadi ulun tetap pakai musik panting tanpa mengurangi rasa hormat ulun lawan buhan pian seberataan. Ayolah kita saksikan bersama-sama. Check it out. kita sudah ada di simpang tiga itulah. Jadi kita putar balik lagi, kita langsung menuju ke Kubah. Nah, kita cari pawa dulu, handak berputar biar kada tegatuk-gatuk urang. Nah, gini nah, macet kalau sudah. Karena di sini rame kayak pasar sudah. Nah, aja kita lanjutakan lah sampai ke Kubah. Check it out. Pak. Jadi di situ parkir kawa. Kita ke Kubah. Nah, di sini banyak orang penjual. Warung parkiran. Kayak pasar tuh. Di sini langsung kubah. Ditutup. Kayaknya dikasih orang. Sama di bawah cari. Kenapa, Julak? Kenapa? Nah, jadi ini ditutup biasanya. Warna gitu. Nah, jadi di sini ditutup. Jadi ini masih ditutup nih, Om lah. Hah? Masih ditutup lah. Belum tahu, pikiran dibukanya mungkin tanggal 5 tuh lah. Tanggal 5. Tanggal 5 lah. Kalau urang handak bamagrib, bajuhur di langgar itu kada kawa jua. Kawa lah. Assalamualaikum. Salam. Nah, jadi karena ditutup, jadi buhannya di sana. Awaknya pas jualan. Sini. Kita ke langgar, kawa lah ke langgar. Ditutup aja. Silahkan makan durian gratis ya, nak. Ini, Pak, lelakian di sini, Pak. Di sini. Hah? Muhanya balik. Iya. Jadi nggak bisa. Masih tutup. Jadi masih ditutup tangan. Nah, bila dibuka akan diberitahukan lah. Jadi bila buhan pian handak, ya, saat ini masih ditutup. Nah, buat yang belum tahu, ini Oke, amin. Dapat yang secret dong. Ui. Di warung makan Ajat Express Food. Kalunya handak makan. Jadi diparkir di sini sambil nyaman lah. Ya nah, nah urang nah. Sebelum haulannya Patih sudah tulak nah. Nah, jadi kami kada betaha telat lagi. Hei, lihat lah nah. Hei, ikam tanggal berapa tulak, Kak? Ikam tanggal berapa tulak, Kak? Sudah. Nanti sini berandak. Nah, itu tadi bubuhan kakawanan nang handak ziarah, tapi kada kawa masuk karena kubahnya masih ditutup sampai waktu nang belum ditentukan. Dan akan diinfokan lagi kepada para jamaah ziarah untuk pabilanya sudah buka kaitu nah, diinfokan lagi lah. Jadi jangan khawatir, kada apa-apa. Yang penting niat kita sudah sampai untuk ziarah ya lo. Lawan untuk bubuhan nang haul, jamaah haul kan itu nyaman aja kena pas di hari H-nya insya Allah bisa kayaknya dibuka. Tapi mun kada sungsung kada kawa jua pang ke situ dulu. Pasti hibak sudah mun landung datang. Itu dulu lah informasinya dari Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar tentang kondisi dan situasi Sakumpul sebelum acara haul ke-20 H-2. Jadi ulun di sini mohon pamit mundur diri. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.